Keep it up, keep it up. Tulong, wala na ang gas! What? Wala nang gasolina. Hey! Ano yan? Ubusan ng gas. Ito Hindi ka na. kasi nagpakarga yan. May gas station tayo. Ayan o. Ayan si Vic. Kita nyo naman, nagtutulak. O, isumbong nyo agad sa pinakamalapit na may kapangyarihan. Nagtutulak. Ayun ang gas eh. Ba? Baka, Ano? baka mawala ng gana ito. May kata ka ba? Opo. Okay, okay. Okay, very good. Busy, maestro! Okay. Bumaba ka na dyan. Tapos ikaw magtulak mamaya. Nagtutulak. Ayan! Sing with me, mga kabarkan! Eh! Bossing! I can't stand. I'm not that bad. I just have fun. Get out of me. I'm not in a bar. I'm not in a bed. Read a song pretty fast. Decided that it's not to be. Tiki na berkat! Oh, paano kaya yan? Ba, sumakay Oo, pa. sasakay pa. Tulak mo na lang. Number 4. More, paste. Ano to? Good pesos! 10 pesos! Oh, Oh, yeah! Okay, tulak. Yan. Hindi tulak, bile. Ang pangit.